Niki nak alit, Ratu. Oh, nggih. Oh, pang ikan benar, pang doang. Nggih. Nggih. Iyalah. Nggih. Senyum, senyum. Oh, ini magelet, Sandi. Tigung. Dari umur berapa mulai mendalami? Baru-baru ini. Baru-baru? Sudah bisa begini? Ya. Mapaiketan ring sajeroning pamargi utawi kawéntenan Naga Bana puniki, pastika sampun bersemeton sareng sinami sauninga taler. Kawéntenan Naga Bana puniki nénten prasida lepasan ring kawéntenan sapangrauh Ida Tabé Pakulun Betara Lelangit Randa, Ida Betara Dang Hyang Astapaka. Kawit duk Ida sapamadeg Ida Dalem Watu Renggong, raris Ida katuur, sumangdané ngwéntenin upa yadnya, homa yadnya ring Pura Dasar Gelgel. Nika raris mawinan Ida lunga ka Puri Gelgel. Nah, ritatkala Ida tedun ring Puri Gelgel sapunika, sadurung Ida Betara Dang Hyang Astapaka rauh, amunika kawéntenan ring sajeroning ring Bagawanta, ring puri, ring pangayah, ring pepatih sami, raris madué napi wastané pamargi mangda nyentokin utawi ngetés kawéntenan Ida Betara Dang Hyang Astapaka. Duaning Ida Betara Dang Hyang Astapaka, kawéntenan Ida wantah Ida sakadi mangkin agak kumel sapunika. Nah, nika wawis Ida ketés, katanem raris makarya bambang, kagenahin raris angsa rika ring bambangé sapunika mawali ka urug malih. Nah, mamunika raris Ida katakénin napi sané wénten ring bambangé sapunika. Duaning ritatkala pasamuan punika, masuara punika angsa punika ring bambang punika sakadi suara naga, wés. Raris Ida Dalem matakén napi nika wénten ring bambangé. Ida Betara Dang Hyang raris manyawis patakén punika, nika angsa. Nah, nika raris para sané nyarengin ring pasamuan punika sakadi benjul. Bria kénten raris ica sareng sami duaning pastika sampun ritatkala katanem punika wantah angsa. Kémaon ritatkala raris dibuka punika, tutup punika raris medal naga. Nah, naga benda punika raris kapaica raris ring dalem saketurunan Ida mangda kaanggén budal pungkuran ritatkala jagi mawali ka sangkan paraning dumadi. Nah, naga banda punika wantah pinaka tetuek banda nika wantah panegul, mangda mrasidayang pamekas krama sareng sami, mrasidayang nglepas panegul sané wénten ring sajeroning kauripan. Duaning iraga punika, puniki sareng sami puniki wantah kategul antuk indria-indria sané sampun uninga sareng sami itu sapunika. Nah, ritatkala budal niki mangdané sami panegul-panegul keterikatan punika mangda kalepas. Nggih, kirang langkung sapunika manten dumun, kirang langkung bénjang malih kalanturan nggih, suksma. Adalah lembu dari Puri Agung Ubud. Yo, nika suksmanipun pamaripurnan sajeroning pamargi ring pabersihan. Mangda kebos mawasta jangkep. Nika mawinan napi ya pamargi madadi sampun majaya-jaya, ritatkala napa wéntenan padusan utawi tukang-tukang nika sami, tukang badé, tukang lembu, napi pedaging, untengné pabersihan tuh. Mangda jangkep ring sajeroning pamargi. Inggih punika. Nggih, matur suksma, nggih. Ratu Singgih Tedang Pranda. Kirang langkung. Becik untuh.